Od 16 lat próbujemy zaszczepić bluesa nie tylko w Chorzowie, ale w innych miastach. Wydaje się, że ten rok jest wyjątkowo obfity, bo nie tylko wiele miast, ale również znakomici artyści. Właściwie takiego tak międzynarodowego składu to nie mieliśmy chyba od lat. Pierwsze koncerty, które były bardzo skromne, składały się z wykonawców, można powiedzieć, amatorskich miłośników bluesa, ale chyba jest też tak, że widz oczekuje wysokiego poziomu, oczekuje już od nas tego, żeby zobaczyć coś, czego nie można zobaczyć gdzie indziej. Stąd też w tym roku chyba mniej polskich wykonawców, a więcej tych choćby z zachodniej granicy. Mamy sporo tutaj ludzi z Czech, ze Słowacji, choćby dzisiaj. Myślę, że to dla Chorzowa też jest fajna okazja, żeby się promować. Dzisiaj mamy 4 wykonawców, w tej chwili grają nasi przyjaciele ze Słowacji, zespół nazywa się Weterani z Salon Dore. Steve Wilkinson, który nam się tutaj przewija, znakomity Amerykanin z Brooklynu, który dobrał sobie Portugalczyków i Polaków na zespół. Mamy German Blues Project, to jest właściwie czołówka niemieckich muzyków bluesowych. A na zakończenie myślę, że gwiazda całego festiwalu, Hugo Reis and the Fatalist. Hugo Reis to współzałożyciel wspólnie z Nickiem Cave'em takiego zespołu jak Bad Seeds. I didn't expect everyone to like the blues. And there's so many people everywhere I go, old, young, and it's incredible. I really, really, really mean it. If you didn't come here today, you missed it. I'm going to come back. I come back really for sure. I love it. I love it, love it, love it. Everyone's nice, only they eat a lot. Hey, everybody, next time you gotta come. I'll be back, because you got the blues in Poland is alive and well. Better than in America. Thank you. See you later.